Jefro nung dukhang go muchungwang nana munin nung sa hamyang fru ang nin ganaw tong na musungo ani musungani amono langma tong sak nung bai tong ani nini bukhawa kostong ke nini kostona ang nawana nung ano bises khanya ba ang huwani nini mokol ni muktui nung sarang tong imana haida khusike ang hamjago nono tonna nono jatna keno phunuga nono lama mugyan nang gitong furu langmani ni chona na ke ani langmana bo riwana ang nono tondi ning ano nini logiwa nung bo tongdi ani logiwa nini bisas no ang naraknai putu nung ano khladi ani musungmani omono langma tongsak nung bai tonani